A yemma, dagi telliḍ, acu txeddmeḍ? Lḥu leɛnaya-m ad tedduḍ yid-i ar sbiṭar. Ɣiwel, aql-i ttwajeddreɣ akk. Anda akka tettwajeddreḍ akkagi? Aha, ur sneɛmal ara, aha, aha. Ɛeddi xmel ifassen-im ad tfetleḍ seksu. Ttwajeddreɣ akk, yerna d la faute-im. Jerḥen-d akk iḍarren-iw. D la faute-iw? Ih, d la faute-im. Tewwiḍ tameṭṭut s axxam, ur tt-ssineɣ, ur iyi-tessin. Tessexlaɛ. Ɣef 1 n ṣṣbeḥ, teɛǧeǧǧi-d akken i fell-i am lweḥc, ami tt-walaɣ xelɛeɣ. Ɣliɣ deg les escaliers, jerḥen-d akk iḍarren-iw. Tuyat-iw akk jerḥent, aɛrur-iw akk jerḥent. Aha, aha, berka imeṭṭawen-nni lekdeb, ah. Ah, dagi ad tcemteḍ tameṭṭut. Ɛeddi ad tfetleḍ seksu, ɣiwel. Ur fettleɣ ara seksu. Ur ssineɣ ara. Am sḥefḍeɣ ad tfetleḍ seksu. Ma tebɣiḍ ad taɣeḍ Muḥend Uxican, ilaq ad tḥefḍeḍ. Ur tezmireḍ ara ad tḥefḍeḍ, ur zmireɣ ara ad qqimeɣ deg ṣṣiḥ. Ur tufiḍ d acu kem-yuɣen, amer ɣ zzit uzemmur. Yiwet n dqiqa ad tɛeddi taluft. Muḥend Uxican ur yettaɣ ara tameṭṭut taɛibat. Ɣur-m anda tettɛawadeḍ i wawal-agi. Amek nekk ad d-heddreɣ? Nekk ad d-heddreɣ ɣef wayen i yi-yuɣen, qrib mmuteɣ, kemm i d-heddreḍ ɣef Muḥend Uxican. Walaɣ la photo-ines, d tizya n baba. As tizya n baba-m d argaz n tmeddit, mačči am uceṭṭaḥ-nni n Masinisa. Ɛeddi ad tfetleḍ, ɣiwel! Akkagi ṣṣeḥ. Ah, ayen aql-i. Ad ɛeddiɣ ad fetleɣ seksu. Tameṭṭut d lɛali-tt, truḥ ad kem-texḍeb i mmi-s, d wagi d lxir ad s-terreḍ, tebɣiḍ ad tcemteḍ. Aha, aha, ur ttxemmim ara, ur sneɛmal ara, zeɛma thelkeḍ, ah, aha, ftel, ah, err-as aman.